Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi el yapımı torna setimiz bu şekilde hazır. Gelin parçaları bir de yakından inceleyelim. Sökelim. Tahtamız. Burada neler kullandık? Bunları bir görelim. Hop hop hop. 3 adet somun. Şunu çıkaralım. Şu şekilde. Şurada biraz zor çıkacak. 2 adet rulman kullandım. Şu şekilde rulmanlar. Ölçülerini göstereyim bir tanesinin. Daha net görün. Bunu hatırlıyorsunuz. Şırıngadan tornavida yapmıştık. Şurayı sökelim. Bu başlık. Şu parça. Bunu da söküyorum. Evet. Burada da kullandığımız 2 adet çivi. Küçük çivi. Bir adet bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve kanalıma abone olmayı unutmayın.